Siam khangno thudot thei ding tazata nei pia manin lungdam kong ko uh hi. Aw tampi ei pia suh lai in. Kawl kumpite in ngian, ni ngian ne phuah zo loin Malaysia gamah ka kithethang uh a, ka tung masa uh a, India in Delhi ah ka tung uh a, gamcing gamtang ah ka tung uh a, bangzia e ci-in numei naupangte in bangmah thei zo lo mah leh, a thei dingin mipil tampi ta na gawng a, US ah na gawng a, gam thumna panin vaihawmna nang kipansak hi. Na sia na tongte ko tel zawh hi lo hi. Tua zen Topa aw, ka gam pan mah bang ka muan ka suan uh GZA te nei pia hangin ka lungdam a un, tuate in gam le lei pua zo lo ahih manin US panin ZIUSA te tungah ha kol na suan hi ci-in ka mit uh tawh ka mu man un lungdam kong ko hi. Ang kuan khia USA, ZIUSA te tungah a vaihawmnate uh ta sangin ang khauh pei za semsem hen leng, nangman na thupha piaksa tatsat loin vaihawm khat pohpoh ah, Zomi vaihawm mimal khat pohpoh tungah Topa, nangman lungduaina tawh gualzo ngiat ding thupha ei pia ciat ta in. Tulaitak Kawlgamah ka muan ka suan uh ahi ZCD party ah MP tawh a to teng lungdam ung Topa, a ngaihsutnate uh zong hoih in, thatang zong ta a ngaihsutna uh khat zong sit loin Kawl kumpi tawh a kisi ahi. Tua san ta Topa duaina mah tawh na pia ngiat a, zaw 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 ka thei lo kal tampi ta a nei ta uh hi. Ka sep hoih sunsunte uh khat le khat ei kipahtawisak thei in leng, ka thanemnate uh khat le khat ei kimawhmaisak thei in leng, leitungah mipil pen namte ei suah ding ka ngen ngiat hi. Bangzia e cih leh Kawlgam sungah a nam bupin nangmah hong zahtak Zomite khat bek om hi. Tua zen zong nangman tabangin gentheihna ei pia masa in, ka gentheihna zawhna ni tawh ei mual khumpi ding cih ka mu a, lungdam kong ko hi. Topa Pasian lungdam ung. Kingai mahmah hi zong le ni thum sung lungsim a om bangah ka makaite un thu hong sunte ka zak ciangun nakpi takin lungdam in ka khitui uh a luang hi. Tuni ka lungdamna uh khitui luanna hi, thuakna tampi tak sung pana ang peikhia khitui luanna hi mah bang, mai-ah ka ngah ding uh nei pia kholsa, gam le leite zong, namte hi zong, ka sep ka bawlna khempeuh ah kipawlna tuamtuam panin ka bawl theih bangbang uh a ka bawlte uh thupha ei pia ciat ta in. Mipil misiam tampi ei gual lai-in Topa kikhen dih ta ung. Leitung kikhenna gam ahi zia a kikhen ding ka hi ta uh hi. Ka tun ka geina munmun ciat uh ah Topa, nangma sehna munah, nangma koihna munah a tung a om ciat ka hi uh hi ci-in lungdam ei kosak ciat in. A diakdiak in Malaysia refugee ka om laitak un tabangin haksatna tampi ka om kawmkal uh ah, aw Topa, gamcing gamtangah ka unau teng uh tawh kimutuah thei a, tabanga thu nang vaihawmsak mite tungah a pilna uh behlap in, a cidamna uh behlap in, a hatna uh te behlap in, a za tampi tawh ang khosuak semsem ta in. A diakdiak in a kihan veve hi napi a ang pei thei lote tungah ka dah mahmah uh hi. Topa, ang pei sunsun teng tungah pilna na gotsa teng kisungah khat le khat ka kihop zawh ciangun a kikhen dih hi ung. Dah mahmah ung. Ka dah hangun ka inn phual ciat ka zot lo phamawh hi. Ka geina ciat uh ka tuntunna panun ka hamil tawh kinua etin Malaysia gamah gentheihna a thuak refugee, Delhi ah a thuak refugee, refugee gam va zang lai-ah a om lai teng tungah nangman na thupha, nangma kepna ang kicingsak leng, gamsang a tungsate in ei nua et kia thei nading, ei et thei ka gam uh tawh zunkhawm a, tua ka gelna teng uh nei mualsuahsak ding deih ngiatin ka Gumpa ka Honpa Jesu min tawh nangmah tungah lungsim kikhatin kang thum kang ngen uh hi a, vanglian pen Topa Pasian aw. Amen. Hello, hello. Sia Khampite hehpihna tawh pai pak uh hi, Sia Cin, Sia Cinte hehpih ni. Sabuai hi a, sabuai teng tutphah teng hehpih ding. Manlang thei thei na. Sia Cin, Sia Thawng, Sia Hau Thang. Pai mengmeng uh. Sia Khen. Ei inntek pawl. Te, khen mengmeng ding hi, pai, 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 cing, cing, hei. Te, mengmeng hi. Ya, sabuai te. Kawm khawm a, kiu khat a, koih te. Thank you. Sia Dal. Hih Zomi khawmpi ah na kial khak bangci na mu a, tawm khat nong gen thei ding hia? A laisai nuamsa mahmah ing ei. Lametna sangin a picing zaw in, tua ciangin a sepna bawlna teng ah zong proposal ahi zongin le presentation te zong kician thei mahmah in ah, hih bang kikhopna pen khatveina ahih mah bangin a ban kizom zo lai hen la, hih resolution le gualzawhna i ngah nading hi to zel leng hoihsa mahmah ing ei. Lungdam ei. Nuamsa mahmah ing ei dong. Pu Khup, hih kikhopna tawh kisai na muhna tawm khat nong gen thei dia, Tedim tham panin ah live loin ka hih man uh in ah. Hehpihna tawh tawm khat nong gen thei ding hia? Press release bel zing ciang kibawl ding hi. Lawhcing mahmah, lametna sangin lawhcing zaw, inntekte zong kizen. Hong panpih Zomi Innkuan USA pan mipite mah ta. Thupi thei mahmah. Tua khit ciangin. Zin leng khempeuh picing uh. Len tu le la zong kilunglut. Len zong kihatsa ing. Zingsang nai 9 pan nitak nai 9 hi den kei in. Lamdang sa ing. Len ta Pasian in hong ompih. Len zin tun nai zong in an nekpi dong. Len official press release pen zing ciang kibawl in. Aw, lungdam ei. Tulaitak hong en mi tam ahih manin ah maw, hong ente kiangah kammal khat mal nih hih press conference tawh kisai vaikhak nop, Zomi conference tawh kisai vaikhak nop na nei hia? Vaikhak ding zing ciang official press release kibawl zing ciang mah. Aw, aw, lungdam ei le. A lamdang in ah, makai tuamtuam kei in, lamlam in hong vai a, misiam khangno tampi tak hong kihel maw. Sep nuam peuhmah ci ding hi. Aw, lungdam ei, lungdam ei. Topa'n thupha pia hen aw. Palian hih International Youth, International Conference, Zomi International Conference tawh kisai mah te, na muhna tawm khat nong gen thei ding hia? Lai thum. Tungtawn a khensate, kikupte tungtawn a Zomite mailam ding pen tampi. Nakpi takin lungdam ei. Tulaitak a live a en mimalte kiangah gen nop na nei hia? Hih pen a theih zah kikaikhawm hi na. Hong en khempeuh le i gam a om khempeuhte in zong hong mu hen la maw, hong thei hen la. I vekpi-in kigen zawh loh hang, hih zah thukimna pen minam bup i thukimna hi cih zong hong sansak thei ding. Lungdam mahmah ei. Doctor Paul Pau, hih Zomi International Conference tawh kisai mate, na muhna pawlkhat nong gen thei ding hia? Hih tawh kisai ka muhna a bel, a kam tomtom pan a maw, minam vei teng kikaikhawm in a, suakta tak a, i gam a ding maw tawh gen in a, tua kipum ciat in a, kipsakna hon khat zong maw, sep lai ding hon khat lai cih pen, i gam a ding in a, minam a ding in a, mailam un a, na lian kik, na hoih kik, mipi a ding in a, lametna tuam hi cih pen kei. Nakpi takin lungdam mahmah e. Sia Khup, tawmcik khat, hehpihna tawh tu laitak Tedim Times pan a live khah ka hih ciang maw maw. Hih Zomi International Conference tawh kisai mate, na muhna pawlkhat nong gen thei ding hia? Inntek na hihna tawh. Tampi takin a muhna cih ciangin a gen luat ding mate. Tuan kei in a, ahi hangin a, Zomi sungah hi bangin a mate. Zomi makaite hi ta leh, minam vai hiam mate, kipumkhat theihna conference i neih khak manin a, nakpi takin a mate, gim le tawl cih khawng zong kiphawk lo in a, minam a ding ahih leh, Zomi a ding ahih leh, deih takin a, thasan in a, tha ngah mahmah cih. Nakpi takin lungdam mahmah e leh.